mfana ngakudiriro nkompeza chi azaonera ko nzampasa uri mariro zapanyira ngaripo nakuba kankala sigura kuna mendo mpepo izingena lero deyanga lero besi nifike azaonera koyo besi nsonjerereko mujinga ngena chemuja zambira mushe ndipo lero aloka tuma 25 tumavika musho chipichipi esinkaushe kambira kuna mpepo zapwanyira lero ndeyanga lero zapwanyira aka azaonera amini aka yokagero uka dapofya Una onchanyi. sigura komendo kai Una onchanyi we. wambira mwaichi oketi munyumba 25 kwacha ilipo Sifuna vama lesini. iwo mwachuzi wache songa kesi mbaya kankomeko so mwachi fast kaiji Iwe ndeseko. so mwachi tobwa funa chako tukadi so mastari wanga sifa chapa biti yeka funa na kunyamula kufaka kuchipaka kwendo igwira iwe na iwe mavuta iwe wauri so nifuna vama change muna chendera mazokwana na gona ndisa fast mwachozi wachireka kugusa kaketanye nesi machidono chedwa mvera ziwa che ndipo mwacho wawama lero mwomveka sweet lero fresh tunapanga wambiri sana kupangepo tapiba no piba mbya na vevi nunga pomwachi mbirikize kupanja kai Una wenda. mbirikizeko Bilivo zimpelekeza che. mwachi nchose iko che Wakina kana. nchose popo mwachi sunikamba mwachi sari mushe kansika baby enda che mwachi vamuna vinango nikuba chumfana njorowa lero charowa chumfana chiko kuti achikache mukati muchaiko bine wakamba karimo karimo kawama lero wakamba ngena monyi mzakapeza kama manini je kawama wakamba mungangenemo ina kasiti zisenga ina switch suna misira yako che ngena moni che no pressure mwa che ndende you funny hivi sio niko ngenili haka azaonira kulirwa aka isi sana ini harumwachi ira uka iwe chekuma bine sufuna 50 lero obwako waba mwachi fast kai meka iwe mverefiti kamba Una onchanyi bopo nyeke chimvuno gona. yukamwachi nayo nja Iwe na rema chimuzako chafuncha chanyi. Panga lero panga vako na vopo. mwachi zinkana muize njine winangu inakangono mvi Chimuzako chashikapa chanyi series chapwanya. mwachi ona ina 50 ujinza 25 ona sufuna panga ndirama zambiri lero mwachi una kila ku 55 Iwe na rema ina kagone sona chikubaba. mwachi nayo vafana pamanje wae muliso mwachi nayo kila ku fast ina chitaka inomvera funa cha bine fast Iwe na chukapanja enda che ubele kutemu inangu. Ina na rema mzako achukonyiri nawe kepo upoa. Enda che ubele kutemu inangu amvera. Sina kanyiri ubele kushita inangu amvera. Zaimpeza nyishi fresh.